Leciono 2. Bonjour, ceci est la deuxième vidéo de votre cours d'espéranto en 10 leçons. Si vous êtes ici, je suppose que vous avez vu et revu au moins sept fois la première vidéo du cours. Allons-y donc pour la deuxième. Quand vous entendez ce signal une fois, répétez ce qui vient d'être dit à haute voix. Quand vous l'entendez deux fois, répondez à la question posée. Bon travail. Ripetu. Kio estas tio? Tio estas disko en Esperanto. Kio estas la titolo? La titolo estas Libereco. Kiu estas la kantisto? La kantisto estas Max Roicarouge. Kaj kiu estas la komponisto de la muziko? La komponisto de la muziko estas Tanni Turrens. Ekzerco, respondu. Kio estas tio? Kio estas la titolo de la disko? Kiu estas la kantisto? Kaj kiu estas la komponisto de la muziko? Libera, esti libera kaj vomi la militon. Libera, esti libera kaj kanti la pacamon. La perfortulo estas senliber', ĉiam li timas pli fortan ol li. Esti libera, el la stelfo, el la stulteco. Libereco, libereco. Libereco, libereco. De nun kaj ĉiam, de nun kaj ĉiam, de nun kaj ĉiam, de nun kaj ĉiam. Gramatiko. Qui marque le pronom interrogatif. Kio li estas? Kiu li estas? Ti marque le pronom démonstratif. Tio estas barbo. Tiu estas Tanni Turrens. U marque l'impératif. Ni aŭskultu. Li respondu. Vi ripetu. U est la terminaison de tous les verbes à l'impératif. Ec est le suffixe marquant la qualité abstraite. Traduisez en français, riĉeco, libereco, teknikeco, muzikeco, respondeco, vireco. Ainsi se termine votre deuxième leçon. N'oubliez pas de la répéter chaque jour. Pour connaître une leçon, il faut d'abord l'oublier sept fois. À la semaine prochaine pour une troisième vidéo.